Tedim labu ah 400 le a bekin sa in ah tuisak khit ciangin ah ngenna amen i mat khit ciangin i hunte hun om laite a zo ding hi. Nuamtak i mu in tawlnga in i Topa Khristu lungkham in nei in, nang aw i Topa nong it zawseh. Topa nong it zawseh. Mangpha, mangpha, mangpha. Naungek bang nuamtak i. Mangpha, mangpha, mangpha. Minthanna thawhkik zingsang khuavak. Minthanna thawhkik zing khuavak mateng. Khazih sung a site thawhkik mateng. Khazih sung a site thawhkik mateng. Gina lo pen tawh hong pai kik lo ding. Hong pai kik lo ding. Mangpha, mangpha. Mangpha, mangpha, mangpha. Kuamah kim in a theih loh thusim khat na ngai un. Eite khempeuh a si khin ding i hi kei a, thakhat thu-in a kikhel vat ding i hi hi. Pengkul nunung hong gin ciangin mitphiat kikal sungin i kikhel pak ding hi. Haksatna, gentheihna, Satan vangliatna, gilkial dangtakna, lungkham sinkhamnate nusia-in, ni tawp ni ciangin van Mangpa pengkul hong gin ciangin, a muat thei pumpi panin muat theih lohna kha pumpi tawh kikhelin Topa Jesu a dawn ingin, i Topa kamciam om mah bangin Reverend Hen Khan Go keimah in Nu Cing Khan Dim Lai Siangtho kammal zui-in leikong bawl lei-ah na kal leu hi a cih mah bangin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh lei-ah ka tuh hi. Ngenna nei tawng. Na vai sempuh nong gualzawhpih manin, itna tawh hong kalsuanpih a, thupha hong pia a, na hoihnate le na hehpihnate hong kicingsak Pasian na hihnate phawkin na tungah siatna ih hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Mosi a sih laitakin a luanghawm nangmah vantung mite na cinsak bangin, amaute luanghawm le guhsiate vantung mite hong cinsak ing ah nangman Topa Pasian thu pia in ah a lamdangin nangmah hoihna tawh kipawlna thupha namkimte a tung uah tungin luanghawm bek ahih hangin, ni tawp ni ciangin van Mangpa pengkul, Jesu hong pai lenna pengkul nunung gin ciangin, muat thei pumpi pan muat thei lo kha pumpi ah kikhel ingin, nangmah dawn ing sa ingin, kimtakin a om thei ingin ah thupha nong piaksan na khut sungah kong ap uh hi. Leikong bawl lei-ah na kal leu hi na cih bangin tuni-in hanmual ah lei-ah ka tuhnate ciang nong guangzosak Topa, na khut sungah apin thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Pawlpi phatna. Vantung leitung mi khempeuh aw, vantung, vantung mi honpin zong. Vantung pata le Kha Siangtho. Tuni nitaklam ni tum kuanin hih sanmual ah itnate lakin, itnate sungkhia in, itna mah tawh pi zui-a sanmual ciang a tung ei mi siangthote sempoh le tuni-in ah Topa anglum ah a khawl khin ahi luanghawm lei-ah kong bawl lei na kal leng ci-in ah lei-ah i tuh pite pute hi luanghawm in a bei thei lo i Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu hong gupkhiat hehpihna le Kha Siangtho ompihna, lamlah makaihna tuni le tawntungin amaute hi luanghawm tung hi ta leh ei itna lak a tate tung hi leh kip den ta hen. Amen. Hong luahsang e, mihing nuntakna. Ukmawh lo kal tuikhuk bang mang lel. Lencim man lo, khawlkhawm om man lo. Khen nang hun pen dai bang hong nong maw. Mui kik ding, mangthote thawhkik tang ciang, limlang tuipi gei kikhawk ciang, dana khitui Topa'n hong mul ding. Ai bang ngaklang mel kimu kik ding. Lungnopna zingsang khua mah vun ding. Sim leitungah i thuak ginate, tua ni ciang Topa phatna nei ni. Kimu kik ding, siam in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhawk ciang, dana khitui Topa'n hong mul ding. Ai bang ngaklang mel kimu kik ding. Lungnopna zingsang khua mah vun ding. Sim leitungah i thuak ginate, tua ni ciang Topa phatna nei ni. Kimu kik ding, siam in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhawk ciang, dana khitui Topa'n hong mul ding. Kimu kik ding, siam in siam hen. Mi siangthote thawhkik ni zingsang ciang, limlang tuipi gei kikhawk ciang. Amen. Lungdam ei, tuni zingsang in ah i Topa in ah khuavak hun phate hong ngahsak in ah, tuni zingsang khatlawh hun nuam tawh i khatlawh khit ciangin ah, nguahte zong zu in khuahunte hoih lo hi phial ta mah leh, zingvai koici bang dan in ah i nei thei tam maw ci-in ah, eimah i omdan le eimah omdan, eimah ngaihsut dan tekin i om bialbual kawmkal ah pute in ah itna zulu ping ci-in ah thu hong zasakin, a zu a sa hong puakin hong vaihawm uh. I zak tak ciangin ah a lamdang kisa in nakpi takin ah kilungdam hi. Tua ahih manin ah pute lakah Pu Zulu cih tak ciangin ah tute hong it hong ngai in ah tute koimah a paih theih loh zia uh, koimah a vawk theih loh ziate uh pute in ah hong lak, nisim nisim in ah hong lak tawntung hi. Ciangin ah tute in ah pute zong hong vawk theih loh zia uh, hong paih theih loh zia uh, khanglui lai hun pan kipanin ah en pute le lamsak kipelmawh, pute le sannuai kitulmawh ci-in ah khangluite in zong paunak a na nei mah bangin ah pute in zong hong samsia phial le zong i ek a tui thei paih zah dong ciangin ah pute tawh kizopna, pute tungah ai cing he a val a ngamtat theih loh zia pen tanglai i pu i pa tungtawn pekin ah lampi hong na sialsaksa a om mah bangin ah pute pen, pute in ah i man kipai thei het lo in ah i man kivawk thei het lo kawmkal ah pute in zong tute ci-in hong nusia nuam phial hi le zong hong nusia theih nang pute in ah pute mai kong zon zawh lohna uh, pute mai kong muh zawh lohna uh, pute kong it tung zah in ah kong it zawh lohna uh, na mai kong et zawh lohna uh, na thu ka man lohna uh pute tungah tampi tak om in, kicin lohna, mawhna phelhna pute tungah tampi tak kong neihna uh om ing. Hi mah napi in ah tute ci-in ah hong pai ngam het lo, hong pai thei het lo in ah tu na nung na zau hong zuisakin nong kep ngaungauna uh, nong khual ngaungaunate uh ka muh man un ah nakpi takin ah lungdam ung. Te uh bek hi loin tuni zing, tuni in ah, tuni zingsangin zani-a i thupiang i hun a mansate tungtawn mah in ah tuni zingsangin ah pute tungah zulupna melmuh cihte hih ci bangin ah nei khawm thei dingin ah i nuntaknate pute lampang pan hi ta leh, tute lampang pan hi ta leh, i Topa Pasian in i nuntaknate hong kepsak, hong zeksak ahih manin ah nakpi takin lungdam, Topa Pasian tungah zong lungdam ko hang. Tua ahih manin ah pute tungah tampi tak soi tawng ci leng soi ding tampi tak om. Ahi zongin ah tuni zingsangin tua tampi takte kikum ming hi zaw lo in ah pute tungah nakpi takin lungdam hi cih thu masa in ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah tuni in ah hih bangin ah pute in ah Pu Zulup ci-in ah hih bangin nong vaihawm tak uh ciangin inntek panin zong tute in ah ahi thei zahzah in ah kikum in ah vaihawmnate nei in ah bangbang hi leh hih ci bangah i khawlkhop pen e zing in ah hun manpha penpen le hun nuam penpen ahih manin ei tute in zong ngaihsutna khat bek nei leng hoih lo ding hiam cih kilungphamawh mahmah ahih manin ah tuni in ah inntek panin ah a cihtak uh hangin ah vaihawmna no khat in ah ai hong pulak nuam ka hiam cih leh tu laitakin ah i vekpi in ah i taklam khut om in i veilam khut om, khut nih kinei in i taklam khut pen i taklam hi in nasepna khat peuhpeuh ah zong hat zaw hi. Nasem peuh ah i taklam bekbek a kizang hi. Ahi zongin ah i taklam a kizat hangin i taklam in i mahmah letsong ngah vet lo in ah i veilam in ah nai bang a ngah hi mai ahi ve. I veilam in ah nai ngah ahih manin ah hih pen i pumpi tungah i taklam kizang zaw napi in i veilam in letsong a ngah pen hang ai teng a nei hong tang mu zaw. Hin en thei khin lo hi hang. I veilam thazawngkhal ahih manin ah thazawngkhal lim nai ang hi. Numei pasal in i kemtek hangin ah a sawltang zang zaw deuh cih bang zong om in a tuamtuam. Tu laitakin inntekte in ah hih Pu Zulu a khupte innkuan in zong a kipia om hi. A thupi mah hi, melmuh cih pen van a thupi lala ding cihna hi lo zaw in ah, hong nusiasate i phawk tawntung nang cihna hi zaw ahih manin ah, melmuh hi ci vante tungah thupitna thupit lohna in na na laksak het un la, man bek zong kipia leng kipia thei, puansilh khat bek zong kipia leng kipia thei in, melmuh cih pen a thupi mahmah ahihna pen a tomin ah telkim leng ut ing. Tua ahih manin ah na khut uh na beng ziahziah vo le. A nihna ah Pu Zam Za Nengte hi in ah, tua in teh i soisa mah bangin pute i cih pen i mahmah kipai thei het lo. Pute valin na a kisem thei het lo ahih zia tampi tak hong pulak khin ning. Pute tungah pen tute in ah itna kamsiam takpi, kamsum takpi in zong hong it ung, hong ngai ung ei pute cih puanza khat te phei paih vo le. Ya, hong sang paih paih. Na khut uh na beng ziahziah vo le. Amen. Lungdamna, lungdamna situi hi in ah, thusia hi lo hi, ahi bangte bel a luang zo zahzah pen luan thei. I lungdam ciang zong kap zel in, i heh ciang zong, i dah ciang zong kap zel in. In Pu Ngin Khan Khamte zong puanza khat. In Pu Khamte in zong, in ciah ka soi sasa mah bangin ah, pute angmat bek hi lo in ah, pute bawngmat cih hong, amau hih theih zahzah in ah tute hong khual in ah, tute dinmun in pen amau mah hong pattah ngaungau. A ngote zong puanza khat. Le song piak hing teng zong khin vet mai tong maw taw, a vai seng suk pat le. Pa En Khan Ngo zong puanza khat. Pa En Khan Ngote kua om hi le? A om khat. Inntek pan hi ei. Ei. Tua in ah Nu Ting Za Niangte puanza khat mah. Tua in ah Pa Len Tin. Nu Pau Za Cingte, om theu le khat cin kha sak mai bo le. Te zong puanza khat mah. Pa. Pa Do Cin Pau te zong puanza khat mah. Letsong hawm tawh kisai pen tua bang teng hi in. Ai letsong pen a cihtak a hoih cih bang hiat lo in ah, a min in ah hong kihawm nop ngeungau man ahih manin ah, a hoih a hoih lote hi zaw lo in ah, inntekte lunghimawhna tawh ahi thei banga hong vaihawm ahih manin ah a sang. Tua ciangin ah tun pute lampang panin ah amau vun, amau pulak nop, amau soi nop mapang, amau lam, chairman te khut ah ap le khut i tawng hi le. Tana, tana nungah Topa in ah thupha hong pia in ah, ven kim it ciangin ah natna sanna tampi hong pal pan in ah, hih ci banah hun nuam hong pia, i Topa tungah lungdamna kong sang. Amen. Tuni in ah Soying cih zong, lungdamna dong a, ka Soying u, pute lam panin i mah om ung. Pute in liang awm in ah, zu luk in ah, tua khit ciangin ah, tanute in zu luk in ah, ci banah a ban a ban ah pai to, tuni in ah pute zu luk ni hi. Ahi zong tuni pen ngeina khat tawh pai, pute zu luk ni ahihna sungah, tute in ah, pute melmuh ci-in ah hih bangin ah hong piakna, pawlkhat in ah lukhawng a ci zong om in ah, i ci bang ci-in soi hi ta se le hang melmuh ci-in ah a ciamteh kitam zaw hi. Kei bang kei theihna ciangah kei ka pa sih tung ta leh ka pu ka pite sih tungtang ahi ta leh, tem khat bek ahi zong, nupi ahi leh buk khat bek ahi zong, a puansilh khat bek ahi zong kipia hi a. A hun paizia tawh kizui in ah, tu hun ciangin ah mite khantohna tawh kizui in ah hih banah, um le bel a kipan, sil le tente a kipan a kipiaknate a hun zui hi a. Tute in ah hih ci banah vang hong pia in ah nong vaihawm man un ah tute tungah nakpi takin ka lungdam hi. Tu khit ciangin ah tuni in ah kei soi nop in ah a tampi zong om a. Hih bangkua sungah Pu Suan Do tung hi ahi zongin, a u a naute tung hi ta leh, Bawmkhai beh sungah hi ta leh, amaute tungah nakpi takin ah ka lungdamna uh a soi nuam ci zaw ing. Ahi hang hiam cih leh, kei ka nu Bawmkhai man inntekte pu ci a, amah zong pu ci a, pu a kici tawh ahi ing a. Pu Suan Do te, Pu Suan Do le Kau Sing Khan a kiten tawh. Tua hi a, mi sem peuhmah kimang in a kici ngam kuamah om lo hi hang, hi mah se leh, te sungah Pu Suan Do in ah Pu Sing Khan i bawl khialhna te a theih a om khial ahi zongin ah, tuate in ah bawl tawh le a kip ta bawl in ah, tang a hoih tak in ah, mai na pia a, tuate tham lo in ah, u le nau in zong, khia dei hi ei ci. Ka bawlna te i pa ban hong kha het lo a, a kin lu tawh, leng khawm bang, mihing nungtansaknate ka lungdam hi. Tua bek tham lo in ah, mihing i hih man ah, na le pan hong kituak sei zel a. Pu Sing Khan bang te leng, si sum tawh, zun sum tawh, natna tampi a om kawmkal ah. Tua zong mun tampi a kah pai zel, pai zel hi mah te leh. Pu Suan Do in ah ei ci ngiam ci leh, sum le pai bei a damna hi na le sum le pai tawh kisai na i mah, sum le pai tawh kisai na vaihawm tangtang i hang. Ei sepsei, leitung, leisai sepsei not lo ciang ahi lo ei taktak nai bang in ah. Sum le pai bei a damna hi na le ei dawi lian sem ing hi ang ci in ah, Kau Sing Khan tungah itna takpi tawh hi bang a. A bawlna le zong ka muh ciangin ah hun leisa tampi tak ka lungdam hi. Tua bek tham lo in ah, ka pute lamte zong, nuntakna zong ka haksatna zong tampi om a. Tuate ah zong ne le dawn a kipan, zingvai, nitak vaite zong tuk, hong hawmpih zel, ka zong tanglam ka kalta khatna ka muan ka suan zong hi mah bangin ah. Tuate ah zong, inntek lam panin ah, tute lam panin ah, a nunglam bekbek, hih bang om tuan lo in ah, lungkimpih in ah hoih pen in ah hong vaihawm uh manin ah, ko min zong, nakpi takin pute lam ah ka lungdam mahmah hi. Tua bek tham lo in ah, nopna dahna hi ta leh, hih banah hong vaihawmpih tawntung a. A kicing lohnate ko zong a kicing tak. Ka hoih lohnate zong hong sem in ah, nakpi takin ah a nungsangte a hong opnate, Pu Suan Do hi ta leh, a u a naute hi ta leh, amau Bawmkhai bawh lo in ah i soisa man cin lum ka val khawm a, a hoih pen a hong sem zong, inntek bangkua le a u a naute tungah ka lungdam hi cih ka lungdamna hong soi nuam ing. Tu khit banah, tuni hi ci bang a, banah sil le tente, muhul belte, ci-in ah amau pute uh itna le vang piakna tawh, ci bang a hong vaihawmnate sem kum ka lungdam a, pute in pute lam pan hi leh, lungkim zawk sak taktak lo ding hong tel lo hi mah ta leh. I biak Pasian in ah mai lam ah amaute nuntak zia tu le ta tu khang in ah, a khang a khang in ah thupha kang dik tak in ah thungetna a phawk tawntung le ka lungdamna hi cih ka min ka pen sui hong lungdam na hi. Ute naute, ko na pute uh cihna hong dingin thu ka ngen uh ciangin ka kicin lau khat beek um loin, den in ah inntek lam pan gen a, gen nopna khat ah bang hiam cih leh, tute tate in ah na pute uh mihina um kei ung, bangmah nei kei ung, mailam ah hong hehpih un la, na pute uh mah nung et ding uh, nung khoi ding uh, na vakna na ciahna uh panin ah nung et ding uh kul zaw ding hi ci-in hong gen nuam ing. Gen ning ci leng, pasal ka hih man hi kei leh dengin numeite bangin ngaihsun ning ci leng ka khitui luang nuam hi. Ahi hangin pasalte in ah sahang tam ngei lo hi a cih mah bangin, Kawlte in zaucia ci-in ah cia tawh kibang hi a cih mah bangin kong kap kei ding a, bang gen nuam ka hiam cih leh, ko thawmte sungah pa in ka nei uh, U Thual Khup hi. Tua ciang U Zam Ning hi. Amau gel a om lai in ah na khempeuh, ya ka ute, ka ute ci-in ah ka ap hi. Hihte gel hong bei tak ciangin ah Tahan le Munlai hup ah kei a ham pen hi mawk hi. Tua hi in bangmah thei ta kei leng, eng buh vaihawm ding a ci-in ah, bangbang hi leh hong paisuk in ci-in ah, kei zong inn ah kam laitakin hong kisak ciangin kha khat kuman hong paisuk ing. Ute ka ngaihsut ciangin hih lai-ah a ni Cing Khan tua teng hih tak ciangin hih tengah inn nung inn mai-ah ka vakvak ah, U Thual Khup koi lai-ah om a, U Zam Ning koi lai-ah om hiam? Ka ngaihsut ciangin numei hi leng a kapkap ding ka hi hi. U Thual Khupte in ah a sih ni dong ciang, U Thual Khup a bei ni dong ciangin kei saphuk hi ing. Tua ciangin ah hih lai-ah tawm kong gen leng, a Pa Kham, Gin Kham pen cih ciangin amau Kelkal panin hi in ah, U Thual Khupte tawh nung theihsa mah bangun amau pen khangluite in ah nahtang bangin khil kineh a cih mah bangin ah, U Thual Khupte tawh amau Kelkal hi. Ko pen pute tawh, pute unau in a kidong hi. A tawpna numei naupang i theih dingin ci leng ka tulpite uh hi. Ka tulpite uh hi. Tua ahih manin bangbang hi leh kei sang a naupang zaw hangin amah uzaw ka tulpite ahih manin a thu in kei sangin a uzaw a, ahi hangin ah aman a kisakna peuhpeuh ah, a pa ka maw, u ka maw ci-in ah hong sam ding hi ci. Tua zong hong gen nuam hi ing. Tua ciangin ah leitungah mipilte in ah a tam penpen in a kibang lohna ding. Mihingte a tam penpen bang cin tun kitelsak pen, tuipi mah a tam pen, singteh mah a tam pen, suang mah, lei mah a tam pen zong a ci lo hi. Ahi hangin mihingte in ah, mipilte in a tam penpen a kibang lo hi. Tun hi tengah i duh kibang het lo, i deih kibang het lo. I nikten puansilh zong i deih kibang lo. Pawlkhat a san deih, pawlkhat a biang a, tunin a ni Cing Khan in hong nusia in hih lai-ah a nung a teng heh in tah in kap in hong piang. Ahi hang ei ka hangin ah mun khempeuh ah nuamin pawi bawlin a lamlam zong nong ding hi. Kawlte in ah lawka lawka lamdang mahmah i Kawlte mah. Law le lu le si le kah le lu le si. Tunin ei pen i law ding. Ahi hang ei i law mahmah ni in ah lawmte in ah mopawi bawl ban a lamlam zong nong le hi. Tua in ah a kibang lo hi. Tunin dah mahmah hi hang. Kong vaihawm nopna tute kiangah, na pute uh mi hi nam te ung, ahi bang ding piak mah hi ung. Ka suan ka muante ung, ka pate ung hong nusia hi. Khangluite in nu ding vei, pa ding vei, keimah nu keimah pa ci-in leinuaite in a sukkhum kuai ka hi a cih bang. Ko bang a thei lo kicing naupang teng peuh limtel pau in ah thu ngen thei le a kicing lo hi ung. Tua ahih manin bang ka hi leh a kisamna tampite pen nomau u le naute in tua kisam hi, tua a cih ding hi zaw hi ci-in nong gelsak ding uh, nong ngaihsutsak ding uh zong kici ing. Mailamah Pu Nung Ciu hangin Pu Ni Za, Pu Mun Tak a la zo ding ina khat le khat ki-itna mang, kimangngilh loin na pute uh ka gina kei lo, bangmah ka nei kei ta zong tute in a tawntung hong mangngilh kei un. Ka hamsatna, ka sinkhamna, ka lungkhamna khempeuh ah tute in lung et et ding uh hi zawk ding hi. Ko pute lam pan bangmah na la bek ding om lo ding hi cin tuni in gen lo ding nakpi takin ka lungdam hi. Masa teng ci mai tawm in ah, soi nop teng zong tampi tak mah kisoi khin in ah, ka nu, ka nu teng ka nu luang tawh kisai ahi zong, amah i tawh kisai ahi zong in ah, tak a zong soi nop ahi zong in ah kituam om in ah, tuni a pualam zong kipai thei kheh khol lo in vua zong zo in ah, hun zong ngah in ah, an nutuite zong niamtui na ngai zong in ah, zong nei in ah, hun pen hi bangmah in ah nuam takin dam takin nei to leng zong sun tapa in ah hun man lah, hamsa zong kop ni luang tawh kisai tungtang ah soi nop a nei hi om leh, a kuamah tek ci lo in ah, no cik ka thong ta maw. Soi nop in. A nei pen yang ciang a, ei hong te pen bel amah hang a, kap in ah i cia luang hong bel pen. Amah bel pen dan hong ngam tung hong ta in ah hong ta in. Tan ta bangin ci leng a lawm pa ta lungdam mah bangin ah ci ka koi mawh kei e. Ei ka hang. A ting ma lungkham ni nawn lo. Kum 10 val bang na kikhen sa pen. Ka mite ngawl uh hi ciang bel ai ta lungdam ni a. Tua bel lungdam kikhen. Khat pen in ama khat pen sa na. Dan ciang bel kei kei thang yam nem pen kha su pen a na thang pen. Tua manin ah tua bel pen bel. Tuni ken zong hi hun tan tak a kam sing zong ngaihsun hi tong in. Ahi zongin ah ka ngaihsut loh bek tham lo ngai bangin ah ken puanza hong kan mi tung ta nga hi hun tan tak in ah sang in zong pen zong ka in ah pen tong. Ahi zongin ah note khusiamna, pen khat in ah khusiamnate hangin ah ka ngah khak tak ciangin nakpi takin zong lamdang sa ing zong. Ahi zongin ah, kong it mahmah ka ni le ka mang kong itnate hi zongin ah, a kuamah tek in ah ong telpih a na ni na mangte uh mel muh a na takin mata ci a nong piak uh ahih manin nakpi takin lungdam thu a masa nong soi nuam ing. Tua tak ciangin ci in ah, ka pa kam ahi zong, ka pa kam ahi zongin ah ong soi in, tua tak ciang ka mai-ah ka sang in ong soinate zong i vekpi in ah i tak in ah, tua ahih manin ah hihte khempeuh zong cing lo ci a ong ding ka hi uh a. Ahi zongin ka lungsim sung khat ah bel a hiam ci le hi mun tan tak panin ah ka ngang tung mah le, a u a naute tungah nakpi tak a ka lungdamna kei zong, innte lungdam a kisoisate sa banah ka soi nopna in a hiam ci le innte ka ngang mah in nakpi takin ong it in ah, ka nin bel ong it ing sa mah ahih mah bangin, amah i pen ong itna a tai sei lo. Tu tungtawnin ka ngang in nakpi takin ong itnate hang. Kei tawh innkuan sung hi bangin ah lam hethet lopi khat in ah u le nau ahi zong, pi le pute ahi zongin, khua le tui leng i pamte tawh dan a khitui luang in ah hih bangkua sungah hong tun tak ciangin ka thih nang thei lo in ah ka lungkham in ah ahi zongin ngaihsun in ah gel leng pen nidang lai pi le pute in ah nu le pate in Zola sa in ah sunin sial leng banzal khai lang, zanin sial leng mai mi sing mawng a cih bang mah in ah ngaihsun, tu le tate pen nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi. Lamboihte uh, Nucingte, Ucingte, Mungpite, unau amau teng omin a kicing het lo pasal U Kappi tawh ko tegel hong nei sawnsawn lai hi. Muk siam kam siam zong siam lo. Tu ding ta ding ci-in ah U Cing le Lamboih na tu uh hi in, na ta uh hi in. Pi le pute a dingin a sepna bawlna pawl zawh zong khat zong nei ngei lo ding hi. Bangmah kizang thei lo ding hi. Pi le pute in pen tu le tate tua bangah kian ding hi leng pen, tun tua mai lam a nuntakna ding pen ka ngaihsut tak ciangin ah, ko nupa hi ta leh ung, U Cingte nupa hi ta leh, nu i hong dam lai bang het lo ding a, pi le pu i lungdam nading bangmah bawl zo lo ding hi ung cih pen ka lungsim uh hi. Pasian lungdam nading na zong, Pasian maipha muh nading zong bangmah a gel zawh lo zong om lo ding a, Pasian a ding nasep khat le nih a neih a hoihte khat beek khat le nih beek Pasian in hong keptehsak. Tam i gen nop tam in ah, ahi zongin ah i hun tam in ah, vai tam ahih manin ah ken dah in ah gen ding dahna sut in ah gen sut ding hi leng pen tam hi tam in, ka nu kicinna zong a gen nuam a gen gen ding hi leng zong bei thei lo ding hi. A tute hong it zia dan, a tate a it mah bangin a makte zong hong it zia dan khawng zong gen ding hi leng pen bei thei lo ding hi. Kei in ken zong mak nei, aman zong mak nei, mak nei lo zong kuamah om lo ding hi a. Hong piangsak ding a, a itna a ngaihna teng mah mailamah tu le tate a dingin ah thupha hong hi kha ding hi cih pen ka lametna uh hi. A ta neihte man nei kei mah se, kizang thei kei mah se zong ci kha ding.